Disiturikiti eya Masaka, Omureeberezi w'amakanisa g'abarokore ahabw'ekyanga ekya Masaka ey'amashuuma abaasize kuba nawe naateebwa aha ntebe kandi yaateebwaho kugira ngu aije ayebembere amakanisa g'abarokore goona okumara emyaka etaano. Ogwe namanywa nka Bishop Joseph Tumwebaze niwe abaasize kuba naayomekwa eizooba erya nyomwabazyo. Ka tubireebe. Era ndi wano to represent him, okumukiikirira. Mukuru w'eihanga rya Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa hoona arugire yaahiga abaikiriza kandi nangwa n'abo boona ab'ekanisa z'abarokore omunda omu ihanga erya Uganda na munonga omu kyanga ekirikumanywa nk'ekya South Buganda omuri Masaka okubaasa kurugayo kandi hoona bakakwatanisa n'omwebembezi waabo ninga shi Bishop ou barugireyo bakateekaho okubaasa kubeebembera nangwa n'okukurira amakanisa g'abarikukora ahabw'ekyanga ekyo, okugira ngu nawe obundi akaakora kurungi emirimo ye hataine ekimuteganiise kandi atyo aheereza Mukama n'okwongyera obuheereza bw'ekanisa ya Ruhanga amaani omu kyanga ekyo. God considers the invisible qualities of character in the men and women he chooses to lead his people. Katonda bw'aba alonda abantu abanaakulembera abantu be, atunuulira embala ey'omunda abantu gye batalaba. I call upon all believers to support the new bishop in the execution of his work. N'olwekyo mpita abakkiriza mwenna okuwagira Bishop omupya okutuukiriza emirimo egy'ekifo ky'afunye leero. Omu butumwa bweye oburugyeyo bukashomwa ori minisita ahabw'eby'emishuuburo omunda omu ihanga erya Uganda ninga shi ow'okubaasa kweta state minister owa trade orikumanywa nka David Bahati, Mukuru w'eihanga arugireyo nangwa n'okugira ngu obwa hatiiya eihanga ryona ryegamiire obuheereza bw'abarokore ninga shi ekanisa z'abarokore okubaasa kutunguura engyesho omu bantu ba Uganda na munonga omuri abo abeegi ninga shi eminyeeto emito ahabw'okugira ngu ekanisa niyo erikwegyesa okusinga nangwa n'ekindi kintu kyona. There is need for revival and renewal of these flames in our churches and society today. Ennimi ez'omuliro ezo ez'Abapentekooti ezaasooka zeetaaga zikomewo, ebintu biddemu bibeere nga bwe byali. The church is facing erosion of moral standards. Ekkanisa we twogerera empisa zigenze zinaabuuka. The church is a very important conduit for attitude change towards development. Ekanisa ekolera ddala ekifo kinene nnyo mu kukyusa entegeera y'abantu n'endowooza zaabwe eri okukyusibwa. We count on you to sensitize and teach our people the value of self-reliance and honesty. Tubesigamyeko ekanisa okusomesa abantu ensonga enkulu ku kweyimirizaawo ate n'okulaba ng'enkyukakyuka zijja mu. Aha izooba ry'Orwamukaaga hoona omu kyanga ekya Masaka kakasiiba kari akaari, akasheko kandi hoona n'amashemererwa ahari abo abarikukora omu kyanga ekyo kyona nangwa n'abarikukora okutwarira hamwe eihanga ryona bwanyima y'okurugayo kandi hoona ekyanga ekyo ekya Southern Masaka okurugayo kandi hoona bakajweka kandi batyo bakeemeka omureeberezi waabo owarugireyo akatooranwa kuba niwe yaayebembera amakanisa g'abarokore omu kyanga ekyo. Orukiiko orukuru orwa Bakirinju omu kakiiko akarikugaita amakanisa g'abarokore boona abarikwegwitira omu kitongore ekirikumanywa nk'ekya National Fellowship of Pentecostal Churches in Uganda ninga shi NAFPAC omu karimi akakye boona bakarugayo kandi hoona batyo baatoorana Joseph Twebaze okubaasa kuba niwe yaayebembera ekyanga ekyo nangwa n'okwebembera amakanisa goona agari okwe kandi hoona obuheereza bweye butandikiireho bwanyima y'okurugayo akateebwaho emikono kandi akahamibwa ku akwija kubaasa kutwara obwebembezi obwo omu maisho. Tumwebaze Joseph. Nze Bishop Tumwebaze Joseph. I, Bishop Tumwebaze Joseph. I hereby promise to respect. I hereby promise to respect. Maintain and defend the constitutional rights. Maintain and defend the constitutional rights. Privileges and liberties of this region. Privileges and liberties of this region. I will defend the word of God. I will defend the word of God. And lead the people with the truth. And lead the people with the truth. Justice and charity. Justice and charity. Not lording it over of, over God's heritage. Not lording it over God's heritage. But show myself in all things as an example to God's people entrusted to me. but show myself in all things as an example to God's people entrusted to me. I will observe the fundamental provisions. I will observe the fundamental provisions, laws and regulations, laws and regulations, as duly enacted from the time to time by the annual General Assembly of the Fellowship. And duly enacted from the time to time by the annual General Assembly of the Fellowship. So help me God. So help me, O God. Amen. Bwanyima y'okurugayo akarahizibwa kandi hoona atyo atandikire kuheebwa ebikwato ebiraabaase kumuyambaho kubaasa kukora emirimo ya Ruhanga habe harimu okuheebwa ekitabo ky'ebiragiro ninga shi constitution, okujwekwa emyenda erikumwikiriza okubaasa kuba bishopu nangwa n'ebindi bintu ebi omureeberezi aine kuba naajwara. Orwane okurwana okurungi, ozimbe amakanisa, ozimbe abasumba bangi, nga ohuriziganya burungi ni Archbishop waffe, n'abo abakusookayo mu ofiisi eyo. Eggwanga lino liryo. Webale Mukama. Webale Yesu. Kandi hoona bwanyima y'ebyo byona, hoona nikwo kurugayo atyo akashukibwaho amajuta ag'okubaasa kumwikiriza nangwa n'okutandika okuheereza obuheereza, Gakamuheereza n'emigisha obwo arikushabirwa eshaara ey'omugisha nangwa eraabaase kumwebembera omu buheereza bweye. Gafukibwe ku mutwe gwe. As a symbol. Ng'akabonero. Of your Holy Spirit. Ak'Omwoyo Omutukuvu. Releasing him for the work. Ng'omuta okugenda okukora omurimo. Making him the servant. Ng'omufuura omuweereza. Who will be able to serve you wholeheartedly. Agenda okukuweereza n'omutima gwe gwonna. I'd like to ask the choir. Era nga bwe kyetaagisa. As everybody has bowed down eh, their heads. Nga buli muntu yenna akotese omutwe As gwe. the council of elders continue in the prayer. Ng'abakadde bagenda mu maaso n'okusaba. The choir will sing a chorus. Kwaya egenda kuyimbayo oluyimba. That says there is power in the blood. Olugamba nti waliwo amaanyi mu musaayi gwa Yesu. So that this servant of God. Nti omuweereza wa Katonda As ono. elders pray and consecrate Ng'abakadde him. bwe basaba bwe bamwawula. He may be able asobole to rise up in the spirit okugolokoka mu mwoyo and begin to serve the Lord atandike okuweereza in a Katonda mighty way mu maanyi ag'enjawulo that the devil will not want. Sitaani gatasobola kuyinza. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. Omu kugaaniiramu n'omunyamakuru waitu, Bishop Joseph Tumwebaze arugireyo n'okugira ngu obwa hatiiya naija kukora ekirikubaasika okureeba ngu abantu b'ekyanga kyeye babaasa kutunguuka kandi hoona baakurakurana obwe barikushaba nangwa n'okukoresa emikono yaabo okugira ngu bakaatunga ekintu kyakubaasa kubayamba. Nebaza abantu bonna abazze ku mukolo gwange okugufuula ogw'ekitiibwa era ndi musanyufu nnyo ku lw'abantu bonna. Njagala kugamba eggwanga lino nti tugenda kwewaayo nnyo okukolera wamu ne gavumenti, okukolera awamu n'enzikiriza zonna ku lw'okutumbula omubiri gwa Kristo ate n'okusomesa abatuuze baffe Bannayuganda okulaba nga beekulaakulanya n'okusomesa amakanisa gaffe okukola n'okusaba bwe tusaba bwe tukola okulaba nga ebintu byonna bitambula bulungi tufuna abatuuze bannayuganda abalima empisa z'okutya Katonda n'okugondera gavumenti yaffe eya Uganda. Omu kugaaniiraho na Archbishop ninga shi General Overseer w'amakanisa goona agabarikukora okwetooroora eihanga ryaitu erya Uganda, Bishop Odongo Moses hoona we arugire n'okugira ngu obwahatiiya okwemeka kwa ba Bishop abarikwebembera ebyanga hoona kukiriho nikugyenda omu maisho kandi hoona arugire n'okutworeka ebi ebyanga byona ebiriho nibyija omu bwire butari bwa hare. But now we are having the one for Acholi that is coming. We have others for West Nile that is coming. We have the one from West Nile, I've said it, then for Ankole, then for Kigezi, then for Rwenzori, then for Bunyoro. All these are coming. No, Rwenzori finished, but now Bunyoro is also coming. Omu kugaaniiramu na minisita, hoona arugireyo nangwa n'okugira ngu obwa hatiiya ebintu byona ebi mukuru w'eihanga ebi yarugireyo akaraganisa ekanisa z'abarokore ebitakahikiriire ngu nibiija kuhikiirira ahabw'okuba mukuru w'eihanga ngu takushoroora ngu kandi byona ebi baragaine naija kukoragana na mukuru w'abarokore Bishop Odongo okugira ngu obundi byona bikabaasa kutereera. Purezidenti tarashoroora kandi eki araraganisa arakihikiiriza. Turakorengana na Archbishop Moses Odong turaza kureeba ngu ekyo kyona twakitereeza ekitakaterereire. Ti ngu ba Pentekosto bonka hariho n'abandi abatakatebekaine abatatebekanisize ebyo byona turaza kubitebekana. Kwonka ekikuru munonga turasiima Ruhanga ngu Pentecostal Church erikugyenda maisho erikukora omurimo gwa Ruhanga. They are better organized and they are contributing and complementing the efforts of government and confirming from a confirmation from the president that your freedom to worship nobody will ever disrupt it. Abantu nyamwingi hoona bahikire aha mukoro ogu kandi hoona bayereebera n'agaabo bahaisa omukoro ekitiinisa nangwa n'okworeka amaani ga Mukama. Ndiza Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV omu kyanga ekya Masaka.